Hoy vamos a cambiar estas tuberías, ya que el equipo es nuevo, así que todo debe ser nuevo en este caso, ¿no? Como que al técnico le faltó tubería de 3/8, redujo a 1/4 y por allá otra vez puso a 3/8 para llegar al equipo. Técnicos de antes, ¿no? También hay ahora, por cierto.